Бәйге майҙансығы Ырымбур өлкәһенең Башҡорт тарихи-мәҙәни үҙәгенең Бәйләнештә селтәрендәге сәхифәһе. Ҡатнашыусыларға килгәндә, ул яңгыҙ башҡарыусылар, үҙешмәкәр коллективтар, ә яшь буенса сикләнеүҙәр юҡ. Ырымбур өлкәһе, таланттарға бай ил. Бында үҙешмәкәр коллективтар һәм йырсылар башҡорт моңдары менән интернет киңлектәрен яуланы. Яшә әле башкорт моңдары конкурсында катнашып, Гран-при яулавыма бик шатмын. Ошындай конкурслар ешрак булып торһа ине. Оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Катнашаек, ерлап яшәек, дуслар! Бәйгелә шулай ук Башкортостандан катнашучылар бик күп булган. Силәбе, Татарстан, хатта Ханты-Манси автоном округыннан йырҙар ебәрелгән. Видеояҙмаларҙы абруйлы жюри ағзалары баһалаған. Төрлө йәштәге конкурсанттар ҡатнашты. Балалар хатта күп булды. Улар йырланылар, бейенеләр, төрлө инструменттарҙа уйнанылар. Хатта сит өлкәләрҙән күп милләттәштәребеҙ ҡатнашты. Шуның өсөн бик шатландым, ҡыуандым. Моңло тауыштарығыҙҙы тыңлап кинәндек. Йәштәрҙең, балаларҙың, ағайҙарҙың, апайҙарҙың инде ҡайһылары бигерәк ныҡ күңелгә үтеп инде шул хәтлем моңлоларһығыҙ. Һеҙҙе мин ысын йөрәктән, ысын күңелдән барлап уҙғым килә һәм ҡотлағым килә. Шулай да һөҙөмтә эшләнгән. Иң юғары баһа менән Ырымбур ҡалаһының Туҡ-Соран төркөмө, Салауат районынан Юлдаш ансамбле, Кушнарен районынан Ағиҙел моңдары квартеты, Федоровка районынан Әнүәр Кинйәбаев, Орск ҡалаһынан Наилә Ғабдуллина һәм Хәйбулла районынан Айһылыу Байрамҡолова билдәләнде. Был конкурста йөҙҙән ашыу ҡатнашыусы булды. Улар Башҡортостан һәм Татарстан Республиканан, Ырымбур өлкәһенән һәм башҡа өлкәләрҙән булдылар. Күп кешеләр рәхмәт һүҙләрен белдерҙеләр. Был беҙҙе тағы ла ҡыуандырҙы һәм беҙгә дәрт өҫтәне ошондай ҙур, матур конкурстар эшләргә. Йәшә әле башҡорт моңдары конкурсында Маһи Сәрүәр башҡорт халыҡ йыры белән сығыш эшләнек. Шундай конкурста беҙ беренсе тапҡыр ҡатнашабыҙ һәм Гран-при яуланыҡ, шуңа беҙ бик шатбыҙ. Конкурсанттар бигерәк күп булды. Бөтөн ҡатнашҡан кешеләрҙән жюри ағзаларына рәхмәтемде белдергем килә. Киләсәктә лә шундай матур, һәйбәт конкурстар үтеп торһон. Беҙ ҡатнашып торабыҙ. Йәштәр, ижадыбыҙҙы һүндермәйбеҙ, үҙебеҙҙең телебеҙҙе онотмайбыҙ. Бергәләшеп үҙ телебеҙҙе һаҡлайыҡ. Бөтәгеҙгә лә сәләм! Бәйгелә ҡатнашыусылар ҙа, тыңлаусылар ҙа ойоштороусыларға дәррәү рәхмәттәрен белдерә. Йөрәктән сыҡҡан йылы һүҙҙәр бындай сараларҙың кәрәклеге хаҡында һөйләй. Тимәк, башҡорт моңдары йәшәйәсәк әле. Лилиә Әһлиуллина, Наил Артыҡаев, Өфө.